Ngā kōrero a Te Karere mō tēnei rā, ko tētahi kaupapa e kitea atu ai te hāngai o tēnei rā, arā o te rā whakamaumahara i a Hato Pātariki, ki te ao Māori. Inākuanei i mau ake i Te Karere tētahi whānau toto Māori, toto Airihi hoki, ā, mō tētahi o rātou, koinei tōna rā Hato Patariki tuatahi. E waru marama noa iho te pakeke o Tāmati Marden, kei tōna ingoa te tīwhiri, he tamaiti hāwhe Māori, hāwhe Airihi hoki. Ā, i tēnei tōna rā hato pāteriki tuatahi, me mātua whakatō te kākano o te tipu kākāriki ki roto i a Tāmati. Everybody at work was kind of asking, how's Tamati? Is he all dressed up in, in his, in his um, green, green, greenery? And I said, yes, he's actually got his Brian O'Driscoll um, number 13 jersey on. I wā te Airihi me te Māori, i tūtaki a Aroha rāua ko Andrew i tētahi pāparakāuta e waru tau ki muri. Heoi, te āhua nei, he nui ake ngā ritenga a te Māori me te tūmatakuru i tērā. There's probably more significance to Waitangi Day, if you know what I mean, um, deep-rooted history, Māori, stuff like that. Ā, tērā ētahi kei te petihana kia ōrite te rā o Hato Pāteriki ki a Waitangi i Aotearoa, mā roto i te whakature kia noho ko tēnei hei rā whakatā mō te katoa. We've heard that there's up to 600,000 people in New Zealand can claim Irish ancestry of some description and uh, it's just a, it's a feel-good day. Everybody should be, be green for at least one day of the year. I think we should just stick to our national day, which is Waitangi Day. Rangi whakatā, kāhore rānei, ka noho tonu a Hato Pāteriki hei rā whakanui mō tēnei tama o Kahungunu i tōna taha kirikōtea. Well, he needs to know where he comes from and understand the, um, the history, I suppose. Just so, you know, he can identify with not only just being Māori, but being Irish as well. Kīngi Kiriona, Te Karere.